Ini dia Solution X401 mesin absensi sidik jari dan akses kontrol pintu dengan sensor sidik jari terbaik. Mesin ini dilengkapi dengan layar TFT LCD 3,5 inch, full color dan kamera digital 1,3 megapiksel yang dapat menampilkan foto sekaligus mengcapture foto pada setiap autentikasi. Cocok banget buat perusahaan karena bisa memudahkan pencatatan kehadiran karyawan, mengoptimalkan efisiensi waktu kerja, meningkatkan keamanan dan privasi data, juga mengurangi biaya operasional, memfasilitasi pemantauan kinerja karyawan. Cuman 4 jutaan aja udah bisa dibawa pulang. Dan ini kita dapat pemesanan 2 mesin absensi Solution X401 yang akan kita antar ke Dinas Taman Hutan Raya Sultan Adam. Kita pastikan pelayanan cepat sampai dengan selamat demi pelanggan terhormat. Cuman di Twincom, mari merapat.